Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Туннэысен калыкез сюдон удыс понна чурытатэм куронъёс улонэ пыӵало. Пандемиен сэрен ужзэс ыштэм муртъёс выль ӧнерлы дышетскыны быгатозы. Нош эмчиос тодэ вайыто лемтэйёслэсь вакцина пуктон вакытлэн вуэмез сярысь. Бадӟым выльдӥськонъёслы шумпото Глаз ёросысь Чура возёсын. Тэк пукыны дырзы ӧвӧл, алнашъёс куспазы «Даур шыкыс» нимо челлендж ялӥзы. Туннэысен, 9-тӥ коньывуонысен, калыкез сюдон удыс понна чурытатэм куронъёс улонэ пыӵаны кутско. Соос коронавирус инфекция вӧлмонэз дугдытонэн но алонэн герӟаськемын. Элькун тӧро пуктэмъя, ресторанъёс, кафеос, баръёс, буфетъёс, сиськонниос 23 часозь гинэ ужаны быгато. Сиёнэз палэнэ поттон понна дасясь огазеяськонъёс со курон улэ уг шедё. Тодады вайытом, сыӵе пуктэт оперштаблэн кенешоназ 7-тӥ коньывуонэ кутэмын вал. 280 троллейбусъёсты но трамвайёсты ӵапак та мында соос нуналлы быдэ кар маршрутъёсы пото, рос-прос чылкытато котькуд рейс азьын. Эскеро кар транспортын ужасьёслэсь тазалыксэс но. Таӵе чаклан азьвыл но вал, но али куронъёс кужмоятэмын. Нуналлы быдэ рейсэ потон азьын техникалэсь вылзэ но пушсэ чылкытато. Со сяна, берпуметӥ дугдылонниын кондукторъёс пукон но кутӥськон интыосты ӵушыло. Со сяна, предприятиын нуналлы быдэ чаклало транспортлы кулэяськонэз. Адями тросэн медам люкаськы шуыса, ватсало рейсъёсты яке, кылсярысь, маршрутэ одӥг трамвай вагон интые потэ кыкез. Ар пумозь шаерамы ковидлэсь 1290 вакцина вуыны кулэ, но туннэ нуналлы эмчиослэсь гинэ вуэм куриськонъёссэс 2000-лэсь ятыр ни. Соин ик элькун кивалтэт тазалыкез утёнъя федерал министерство нимысьтыз заявка дася. Отын пусъем курон 100 000 доза. Тодады вайытом, туннэлы шаерамы 42 вакцина вуэмын. Элькун тӧро пусйиз, та мында ик со висъямын мукет улосъёслы но. Ваньмыз 42 доза эмчиослы чакламын. Вакцина двухкомпонентная, вторая доза ставится, вторая часть вакцины ставится через 21 день. При этом ведётся постоянный врачебный контроль за самочувствием пациента. Сегодня все поставившие прививку чувствуют себя хорошо. Нош эмчиос тодэ вайыто лемтэйёслэсь вакцина пуктон вакытлэн вуэмез сярысь. Туэ та кибы куртчиськемен эмъяськонниосы ар кутсконысен 13 000-лэсь ятыр адямиос вазиськизы. Лабораториосын эскеронъёс 3 процентаз энцефалит, 38 процентаз боррелиоз возьматӥзы. Лемтэе куртчиськон учыръёс тросгес шараямын Алнаш, Кез, Можга, Шаркан, Якшур-Бӧдья ёросъёсын. Каръёсты верано ке, Ижын но Воткинскын. Но соин ӵош пусйыны кулэ, лемтэе куртчиськон учыръёс мимен ӵошатоно ке 20 процентлы кулэсмизы. 12 000-лэсь ятыр улосчиосмы туэ ӝыны ар куспын ужен тӥяськыны быгатӥзы. 500 адями Эгра ёросысь. Озьы ке но, та дыре ужтэк кылемъёс радын ёросын 400 пала адями лыдъяське. Эгра ёросысь Сундур гуртысь Елена Ускова пӧсьтолэзьысен уж утчась шуыса лыдъяське. Эграысь ужен тӥянъя центре со толэзьлы быдэ пусйиськыны ветлэ. Та дыр ӵоже ӵектэмъёсыз ӧз тупалэ, шуэ. Талэсь азьло кышномурт ог 20 ар эмъяськонниын штукатур-маляр луыса тыршиз. Али но со выллем ик уж утча. Туннэ мон лыктӥ пусйиськыны, мыным ӵектӥзы школае утялскыны мыныны, но мон соглаш, мон мыно, ветло, учко. Елена Ускова кадь ужтэк кылемъёс Эгра ёросын та дыре 399 адями, вань улӥсьёс пӧлысь 2,3 процент луэ. Кызьы шуо татысь ужен тӥянъя центрысь ӧнерчиос, пандемия сэрен лыдпус воштӥськиз, йылӥз. Чаклано ке, берло куинь арзэ ужтэк кылемъёслэн лыдзы 1 процентлэсь ичи вал. Милям Эграын туннэ кулэ 31 водительёс. Кулэ, собере кулэ на врачъёс, 20 адями милем кулэ врачъёс, собере подсобный ужасьёс милем кулэ 13 адями, полицейскийёс кулэ. Озьы ик кулэ пӧраськисьёс, бухгалтеръёс. Нунал ӵоже центре ёросысь 30 пала улӥсьёс пыро, соос понна электрон черод кылдытэмын. Лыктэмъёс 10 процентэз асьсэлы ӵектэмъёсыз пӧлысь уж шедьто. Вераны кулэ на, ужен тӥянъя центр та дыре мерлыко юрттэт сётонъя ёзэтэн огкылысь ужало. Татчы лыктӥсьёслы мерлыко контракт программае пыриськыны ӵекто. Со пыр адямиослы шуг улон югдурысь потыны, ужен тӥяськыны, КФХ кылдытыны, дышетскыны коньдон висъяське. Кылсярысь, Елена Ускова мерлыко контрактлы куриськон гожтэм бере ужен тӥяськиз ке, ар ӵоже уждунэз вӧзы 10 000 манетлэсь трос басьтоз на. Вероника Ваулина, Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Ватсалом на, пандемиен сэрен ужтэк кылем 1250 адямиос выль ӧнер басьтыны быгатозы. Одӥгез дышетон инты — Ижкарысь колледж, но тодон-валан сётон радъяськоз 17 элькун колледжъёсын но техникумъёсын. 11 дышетон инты чакламын Ижкарын, быдэн кыкен Глазкарын но Сарапулын, быдэн одӥген Воткинскын но Уваын. Ужлы кулэяськисьёслы ӵектэмын луоз 26 ӧнеръёслы дышетскон. Ужзэс ыштэм муртъёс сяна, выль ӧнер басьтыны быгато школаосты, техникумъёсты, вузъёсты йылпумъясьёс. Уж интыысьтызы мозмытыны луыны быгатӥсь муртъёс. Таӵе программа быдэс кунын ужа, со толсур шорозь чакламын. Программае пыриськыны мылкыд карисьёс куриськонзэс «Работа в России» портал пыр келяны быгато. Шӧдскымон выльдӥськонъёс Глаз ёросысь Чура возёсын. Туннэ татын бадӟым ферма усьтӥзы но тысь куасьтон огъетсэс воштӥзы. Та скалъёслэн яратоно интызы, шуэ Чура возёслэн кивалтӥсь Елена Егорова. Гед усьтӥськем бере соос печер удэн та щётка дорын сылӥзы. Плюсов можно считать, не пересчитать. Во-первых, вся эта ферма была построена для того, чтобы было корове удобно. Во всех отношениях. Мы купили матрасы, мы их зовём матрасы, для каждой коровы в стойле, который стоит 10 тысяч, чтобы было ей удобно, чтобы она не травмировала, когда встаёт нагрузка на конечности. Вода, значит, с подогревом. Вот есть у нас щётки-чесалки, от которых первое время коров невозможно было отогнать. Они, значит, ну, в очередь вставали. Мы приходили сюда сами как на экскурсию. Возёслы 512 скаллы чаклам гид 185 миллион манет тыр усиз, сое кык ар ӵоже лэсьтӥзы. Та гед кылдэмен эштосын нырысьсэ пудозэс думытэк возьыны кутскизы. Со шӧдӥськыны кулэ йӧллэн ӟечлыкез вылын. Чура скаллы быдэ йӧл кыскеменыз Удмуртиын туннэ кыкетӥ интыын луэ. Татын ар ӵоже котькудӥзлэсь 9832 килограмм кыско. Валамон, вуж гидъёсын туж секыт йӧтэ вал скал кыскисьёслы. Али милям ужмы капчигес луиз. Автомат аппаратъёсты ачиз октэ, ум ни ветлӥське учкыса, быремын-а йӧлыз, ӧвӧл-а. Скалъёсмы ачизэс лыкто, кыскиськем бере пото. Мукетыз бадӟым выльдӥськонзы — ю-тусь куасьтон огъет. Со но туэ сӥзьыл татын ужаны кутскиз. Вужез кышкыттэмлыкъя куронъёслы уг тупа ни вал, ужазы чагырестӥськонэн, соин ик газовикъёс сое ворсаны косӥзы. Мукет хозяйствоосысь учкимы, Татарстанэ ветлӥм, Пермский крайез, и решили пуктыны таӵе выль сушилка, Удмуртиын та нырысетӥез, наверно. Производительностез бадӟым, куасьтыны луэ бадӟым влажностен но, куасьтыны луэ рапсэз в том числе, и мон юн доволен. Чура возёслэн валтӥсь ӧрез кидысэн ужан луэ. Соин та огъет возёсысь валтӥсь объект. Туэ ини отын куасьтыса вуттӥзы 1000 тонна пала ю-тысьсэс но 200 тонна пала рапссэс. Лена Слесарева, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс». Ӵапак али шаерамы вуоно арлы кидыс дасян-кельтон ужъёс йылпумъясько. Гурт возёсъя но сиён-юонъя элькун министерстволэн ивортэмезъя, туннэлы кеносъёсы 68 сюрс тонналэсь уно кидыс вуттэмын ни, кулэяськон 72 сюрс тонна. Озьы бере, туннэ чаклам ужъёслэн 95 процентэз быдэстэмын. Туэ кидысэн шугъяськонъёс луыны кулэ ӧвӧл. Шаерысьтымы эштосъёс мемен ӵошатыса 40 сюрс тонналы уногес ю-тысь кутсазы. Но министерствоен пусъё, бадӟымгес саклык висъяно кидысъёслэн ӟечлыксылы. Удмуртиысь кык бадӟым свалкаосын рекультиваци ужъёс йылпумъясько Якшур-Бӧдья но Пичи Пурга ёросъёсын. Пичи Пурга ёросын та дыре жуг-жаг куян инты быдэсак музъемен согемын. Та нуналъёсы отчы трос аръем турынъёс кизёзы. Светлана Добрякова адӟиз свалка бервылэз. Учконо ке, вӧл-вӧл бусы. Чол-чол сылӥсь кӧня ке трубаос гинэ возьмато та огшоры инты ӧвӧл шуыса. Зэмзэ ке верано, тулыс ай татын бадӟым свалка вал. Пичи Бӧдья гуртын улӥсьёслэн верамзыя, татчы кылем-мылемъёсты ворттыны 80-тӥ аръёсы кутскизы. Так бон огшоры бусы, татын же песокез, тани та сюресэз лэсьтыкузы, асфальт лэсьтыкузы, первойзэ ай. Тани татысь песок поттэмын сюрес вылэ. И со образовался яма, и со ямаез тӥни соин лэся использовали ини. 2009-тӥ арын нимысьтыз пуктэтъя та интыез свалка каризы. Пичи Пурга черкогуртысь но солы матысь гуртъёсысь кылем-мылемъёсты нуллӥзы. Нош солэсь азьло ай гуртоослэн та яратоно шудон интызы вылэм, узы-боры бичало, толалтэ нискылало. Нош свалка усьтэмзы бере гуртын улон чутрак воштӥськиз, шуо. Писпуос вылын емышен ӵош пакетъёс лопыръяськизы. Шимес вал туж. Зын, бумага пакетъёс лобало, со комакъёс но кылдӥзы, тӥни берлогес Леонидовна вераз, тараканъёс вуизы. Чуэз бере коркаоссэс, мебельзэс куян кутскизы, и, видимо, соосын ӵош лыктӥзы соос. соку милям улон быриз. Свалкаез пытсаны 2014-тӥ арын кутскизы, куке гурт калык вожомыса пумитъяськыны ӧдъяз, соосты кылӥзы. Туэ тани быдэсак но быдтӥзы. Ужъёс «Экология» йӧскалык ӵектосъя куартолэзе кутскизы. Та свалкаос бадӟым, соин ик соосты нуллыны уг луы, полигонэ поттыны уг луы, соин ик решение сыӵе принять каремы вал, соос интыяз ик согемын, нимысьтыз технология, глина ваемын, со вылэ уже плодородный слой, кудӥз вылэ тани матысь дыре мертэмын луоз турын. Вераны кулэ, полигонэ 116 сюрс кубометр горд сюй, 13 сюрс кубометр сьӧд сюй ивортэмын. Озьы жуг-жаг 2-3 метр музъем улэ кылемын. Таӵе амалъя ик туэ музъемен ӵошкатэмын Якшур-Бӧдьяысь полигон. 2020-тӥ арлы элькунысьтымы чакламтэ интыосысь свалкаосты быдтыны 37 миллион манет висъямын вал. Та дырлы ужъёс йылпумъямын 15 ёросъёсын. Отысь 6 сюрс тонналэсь трос отходъёс поттэмын. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Сарапулын улӥсьёслы луыса кырын спортэн вырон инты кылдӥз. Со 23-тӥ дышетсконни доры усьтӥзы. Табере нуналлы быдэ сямен татын футболэн шудонъя команда люкаське. Егитъёс азьвыл но татын шудылӥзы но, футбол бусы асфальтэн шобыртэмын вал, пиос ӵемысь вӧсь луылӥзы. Нош табере трос спорт амалъёслы чаклам инты кылдӥз. Татын футболэн сяна теннисэн но волейболэн шудыны луэ. Спортэн вырон интыез инициативное бюджетирование амалъя усьтӥзы. Миллион манет висъямын вал элькун бюджетысь, 500 сюрсэ улӥсьёс люказы но спонсор юрттӥсьёс сётӥзы. Вуоно арын программа паськытатыса азьланьтэмын луоз. Нимысьтыз саклык висъяськоз инклюзив ӵектосъёслы. Они будут предлагать свои идеи, воплощать их в жизнь, потому как им тоже нужны пространства для общения, вот для такой же весёлой там игры и так далее. По инициативному бюджетированию наша инициатива, по молодёжному инициативному бюджетированию это бюджет будет 50 миллионов и 50 миллионов на инклюзивное инициативное бюджетирование. То есть всего на проекты с участием граждан республики у нас будет выделено 320 миллионов рублей. Нош Дэбес ёросысь спортэн эшъяськись нылпиос умой дасяськемзэс алигес ортчем ГТО-я элькун фестивальын возьматӥзы. Та дыре нормативъёсты кутон школаосын азьланьтӥське. Озьы бере, значок басьтӥсьёслэн лыдзы йылыны быгатоз на. Мийым 200-лэсь ятыр пиналъёс гадьпусъёс басьтӥзы, туэ но солэсь ӧжыт луыны кулэ ӧвӧл. Ӝыныез бронза знак лэсьто, ӝыныез. А зарни знак, конечно, тын секытгес луэ, тын особенно витетӥ ступень, тын тренироваться кариськоно, тын туж зол бызьылоно, тэтчано. Но всё равно, если цель ке адями ставить каре, выпускник, зарни всё равно быгатэ лэсьтыны. Удмурт пӧраськемъёс, нылпи шудонъёс но песянай-песятайёслэн вашкала гуръёссы. Ваньзэ соосты одӥг шыкысэ люка Алнашысь лулчеберетъя юрт. Элькунмылэн 100 ар тырмон юбилеезлы сӥзьыса клубысь ӧнерчиос «Даур шыкыс» нимо аспӧртэм челлендж ялӥзы. Эта али шулдыр али, атыкай коркаёсы. Ёросысь мылкыд карисьёс, озьы ик клубысь ужасьёс видео гожтыса вотэсэ интыяло. «Даур шыкыс» хэштег улсын та дыре уно ни видео адӟытонъёс люкамын. Анай-атай гуръёсмы сэрегын вашкала вӧсь нерге кырӟанъёс. Ик чакукча покчиослы сӥземын, та сэрегын удмурт нылпи кырӟанъёс, шудонъёс, мадиськонъёс. Нош удмурт сиён-юонъёслэсь рецептъёссэс учкыны луэ «Ческыт мед кошкоз» хэштегъя. Вань та люкам уж ёросысь культурая удысын ужасьёслы азьпалан бадӟым фонотека кылдытыны юрттоз. Озьы ик вашкала вунэм гуръёсын репертуарзэс но выльдозы. Та дырлы ваньмыз. Выльысь пумиськытозь, ӟеч луэ.